Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على النبي محمد والحمد لله رب العالمين. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini adalah perjumpaan kita yang ke-11 dalam ayat dan hikmah untuk surah Thaha dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. Insyaallah kita akan membaca ayat 65 sehingga ayat 70 dari surah Thaha. Kita akan mengambil hikmah-hikmah dan pengajaran dari ayat-ayat yang mulia ini. Sila tuan-tuan dan puan-puan sediakan mushaf Al-Quran yang ada terjemahannya. Tuan-tuan dan puan-puan juga boleh sediakan nota tafsir Ibnu Katsir yang telah saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan, kerana tafsir Ibnu Katsir adalah rujukan utama di dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. Apa yang saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan adalah terjemahan dari ringkasan tafsir Ibnu Katsir. Ayat-ayat yang kita akan pelajari adalah ayat yang ke-65 sehingga ayat yang ke-70. Dan seperti biasa dalam majlis ilmu ini, jika tuan-tuan dan puan-puan ada apa-apa soalan, ada apa-apa kemusykilan, tuan-tuan dan puan-puan boleh terus bertanya dengan membuka mikrofon tanpa perlu menunggu di akhir pertemuan. Dan tuan-tuan dan puan-puan juga boleh tulis soalan di dalam chat room yang ada di dalam Zoom meeting ini. Kita boleh mulakan majlis ilmu kita di petang hari ini dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Surah Thaha, tema utama dari surah ini adalah menyebar dakwah dengan penuh kesabaran. Ia di antara surah-surah Makkiyah, surah yang diturunkan di Mekah sebelum Rasulullah SAW hijrah ke Madinah. Bahkan ia di antara surah-surah pertama yang diturunkan kepada Rasulullah SAW, di mana Rasulullah SAW sangat memerlukan bimbingan dari Allah Subhanahu wa taala dalam berdakwah, memerlukan bimbingan dari Allah Subhanahu wa taala untuk boleh bersabar di dalam berdakwah. Surah Thaha boleh kita bahagi menjadi 3 bahagian utama. Yang pertama, mulai dari ayat 1 hingga ayat yang ke-8, Al-Quran membawa peringatan. Ayat 9 hingga ayat 98, pengajaran dakwah dari kisah Nabi Musa. Dan bahagian akhir dari surah Thaha adalah perintah untuk mengambil pengajaran dari kisah-kisah Al-Quran. Dan ini ayat-ayat mulia yang akan kita pelajari dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. Kita baca terjemahan ringkas dari ayat-ayat ini, baru kemudian kita pelajari apa yang disampaikan oleh Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qalu ya Musa, imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Tentunya selepas Nabi Musa berhimpun bersama dengan ahli-ahli sihir Fir'aun, mereka, ahli-ahli sihir Fir'aun berkata kepada Nabi Musa, Qalu, mereka berkata, Ya Musa, wahai Musa, imma an tulqi. Wahai Musa, engkaukah yang akan mencampakkan terlebih dahulu? Engkaukah yang akan memperlihatkan perkara yang luar biasa terlebih dahulu? Memperlihatkan apa yang mereka namakan sebagai sihir? Wa imma an nakuna awwala man alqa. Ataukah kami yang mula-mula akan mencampakkan, memperlihatkan sihir kami? Qala bal alqu fa idza hibaluhum wa 'isiyuhum yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a. Nabi Musa berkata, atau Nabi Musa menjawab, bal alqu, bahkan justru kamu semua, Nabi Musa persilahkan untuk memperlihatkan sihir mereka terlebih dahulu.
Qala bal alqu, bahkan kamulah yang campak terlebih dahulu. Fa'idha, maka tiba-tiba, hibaluhum, tali-tali yang mereka dah sediakan, wa'isiyuhum, tongkat-tongkat kayu yang mereka bawa, yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a, terbayang-bayang kepada Nabi Musa disebabkan sihir mereka seolah-olah ia adalah benda-benda yang boleh bergerak, benda-benda yang boleh berjalan, bagaikan ular yang bergerak. Hakikatnya hanya tali-tali dan tongkat-tongkat kayu. Fa'aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Fa'aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Maka yang demikian menjadikan Nabi Musa merasa takut sedikit di dalam hatinya. Ketakutan Musa bukan takut Musa dipatuk ular atau kenapa, tapi kekhawatiran Musa adalah apa yang diperlihatkan oleh tukang-tukang sihir Fir'aun. Apa yang diperlihatkan oleh ahli-ahli sihir Fir'aun boleh memperdaya masyarakat yang menyaksikan perkara itu. Itu kekhawatiran Nabi Musa. Itu yang ditakutkan oleh Nabi Musa. Bukan Nabi Musa takut melihat benda-benda yang bergerak seperti ular-ular yang kecil itu yang hakikatnya hanya tongkat-tongkat kayu dan tali-tali milik mereka. Maka Allah Subhanahu wa taala menyampaikan wahyu kepada Nabi Musa. Allah berfirman, "Qulna la takhaf, innaka antal a'la." Maka kami berkata kepadanya, Allah berfirman kepada Nabi Musa, "La takhaf, jangan kamu takut. Innaka antal a'la, sesungguhnya engkau adalah lebih tinggi." Engkau lebih tinggi. Tentunya apa yang Allah akan perlihatkan kepada mereka yang menjadi mukjizat Nabi Musa adalah lebih tinggi. Boleh mengatasi mereka dengan kemenangan. Wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u. Innama sana'u kaidu sahir. Wala yuflihu sahiru haitsu ata. Wa alqi, dan Allah berfirman kepada Nabi Musa, dan campakkanlah dan lemparkanlah apa yang ada di tangan kananmu. Wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u. Niscaya apa yang engkau akan lemparkan nanti, yang nanti akan bertukar kepada ular, akan memakan, menelan segala benda-benda yang mereka nampakkan bagaikan ular-ular kecil yang bergerak itu, yang hakikatnya hanya tongkat-tongkat kayu dan tali-tali mereka. Talqaf ma sana'u, nescaya ia akan menelan segala benda-benda sihir yang mereka lakukan. Innama sana'u kaidu sahir, karena sesungguhnya apa yang mereka lakukan itu hanyalah tipu daya ahli sihir. Yang mereka lakukan hanya tipu daya. Yang mereka lakukan hanya silap mata. Yang mereka lakukan hanya memperlihatkan sesuatu bagi orang yang tak tahu, macam seperti benda-benda yang betul bergerak. Hakikatnya, ia adalah tongkat-tongkat kayu yang dibuat dengan sedemikian rupa, dengan tali-tali tertentu yang boleh bergerak dengan digerakkan oleh orang-orang yang tidak memperlihatkan diri mereka. Orang-orang yang bersembunyi di balik layar. Wala yuflihus sahiru haitsu ata. Dan sedangkan ahli sihir itu tidak akan mendapatkan kejayaan di mana sahaja dia berada. Dan selepas Nabi Musa memperlihatkan mukjizatnya, mukjizat besar yang Allah berikan, di mana tongkat yang Nabi Musa lemparkan betul menjadi ular dan menelan benda-benda yang tukang sihir itu lemparkan, maka tukang-tukang sihir tahu bahwa apa yang Nabi Musa perlihatkan kepada mereka bukan sihir. Apa yang Nabi Musa perlihatkan kepada mereka bukan tipu daya. Apa yang Nabi Musa perlihatkan kepada mereka bukan silap mata. Apa yang Nabi Musa perlihatkan kepada mereka adalah mukjizat, bukti kebenaran Nabi Musa. Selepas tukang-tukang sihir ini melihat kebesaran Allah yang Nabi Musa tampakkan kepada mereka, yang Nabi Musa perlihatkan kepada mereka, maka mereka tiada pilihan melainkan beriman kepada kebenaran Nabi Musa. Fa'ulqiyas saharatu sujjada. Maka dalam keadaan yang demikian, menjadikan ahli-ahli sihir itu segera merebahkan diri sujud. Mereka sujud. Mereka sujud bukan sujud kepada Nabi Musa. Mereka sujud sebagai bentuk
penyesalan ke atas penipuan yang mereka lakukan. Mereka sujud sebagai bentuk keimanan kepada kebenaran yang dibawa oleh Nabi Musa. Mereka sujud sebagai kesyukuran kepada Allah ke atas petunjuk yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka melalui mukjizat yang dinampakkan oleh Nabi Musa. Qalu, dan mereka berkata, amanna bi Rabbi Harun wa Musa. Mereka berkata, sesungguhnya kami beriman. Kami telah pun beriman bi Rabbi Harun wa Musa, dengan Tuhan Nabi Harun dan Tuhan Nabi Musa. Ini ayat-ayat yang kita akan pelajari dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. Kita tengok apa yang dikatakan oleh Imam Ibnu Katsir berkaitan dengan ayat-ayat yang mulia ini. Pada bahagian yang pertama, Al-Imam Ibnu Katsir berkata, Allah Jalla Jalalu menceritakan tentang ahli-ahli sihir ketika mereka berhadapan dengan Nabi Musa, bahawa mereka berkata kepada Musa. Artinya, Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang ahli-ahli sihir Firaun yang telah dihimpunkan oleh Firaun dari negeri-negeri yang berada di bawah kekuasaannya, dari negeri-negeri yang berada di bawah jajahannya. Firaun menghimpunkan mereka. Sebahagian ada yang mengatakan bilangan mereka adalah ribuan orang. Bukan sampai ada seperti pada sebagian riwayat yang disampaikan oleh Imam Ibnu Katsir, ada yang mengatakan bahawa bilangan tukang sihirnya sahaja yang datang dalam majlis tersebut lebih dari 15.000 orang. Banyaknya orang yang didatangkan oleh Firaun. Ini kerana Firaun pada ketika itu berkuasa pada daerah jajahan yang sangat luas. Ketika pemimpin-pemimpin dari tukang-tukang sihir itu berhadapan dengan Nabi Musa, maka mereka mencabar Nabi Musa dengan mengatakan, qalu ya Musa. Mereka berkata, wahai Musa, imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Mereka berkata, wahai Musa, engkaukah yang akan mencampakkan terlebih dahulu ataukah kami yang akan memulakannya? Siapa di antara kita yang nak memulakan, menunjukkan kekuasaannya? Maka Nabi Musa berkata, qala bal alqu. Nabi Musa mempersilahkan kepada mereka untuk menunjukkan apa yang boleh mereka perlihatkan. Iaitu sama ada, kamu dahulu wahai Musa atau kami. Musa menjawab, kamulah yang mencampakkan dahulu, supaya kami semua boleh melihat sihir apa yang kamu ingin perlihatkan, supaya semua yang menonton, supaya semua masyarakat Mesir yang pada ketika itu datang untuk menyaksikan peristiwa yang besar ini, dapat melihat dengan nyata perbuatan-perbuatan yang dilakukan oleh tukang sihir itu. Tapi, kerana ini adalah tukang-tukang sihir yang telah dipilih oleh Firaun, mereka bukan tukang-tukang sihir biasa, bukan ahli-ahli silap mata yang biasa. Mereka boleh menunjukkan sesuatu yang bagi sesiapa yang tiada ilmu dengan perkara itu akan menganggap bahawa mereka melakukan perkara yang betul. Mereka melakukan benda-benda yang nyata dan hakikatnya betul. Tapi Allah Subhanahu wa taala tunjukkan kepada kita bahawa apa yang mereka lakukan hanya tipu daya. Mereka tidak boleh menciptakan ular. Mereka tidak boleh menciptakan binatang yang ular meskipun hanya dalam bentuk yang kecil. Mereka tiada kuasa untuk mencipta. Yang mereka lakukan adalah tali-tali yang mereka perlihatkan, tongkat-tongkat kayu yang ada pada mereka. Mereka boleh buat sesuatu yang membuat orang yang menyaksikan perkara tersebut seakan-akan menyangka bahawa apa yang mereka perlihatkan itu adalah betul-betul ular-ular yang bergerak. Allah Subhanahu wa taala berfirman, فَإِذَا حِبَالُهُمْ وَعِصِيُّهُمْ يُخَيَّلُ إِلَيْهِ مِنْ سِحْرِهِمْ أَنَّهَا تَسْعَى. فَإِذَا, maka tiba-tiba, hibaluhum, tali-tali mereka, wa'isiyuhum, dan tongkat-tongkat kayu mereka, yukhayyalu ilaihi, terbayangkan kepada Nabi Musa. Sebab Nabi Musa melihat dengan mata dan Nabi Musa pun tidak belajar tipu daya sihir. Nabi Musa tidak mempelajari tipu daya sihir. Nabi Musa tidak mempelajari silap mata. Sehingga pertama kali Nabi Musa melihat apa yang dilakukan oleh
tukang-tukang sihir Fir'aun, ahli-ahli sihir Fir'aun. Musa pun terbayang bahwa apa yang ada di hadapannya itu adalah ular-ular kecil yang tengah bergerak. Min sihrihim annaha tas'a. Ini karena Al-Imam Ibnu Katsir mencoba memberikan kepada kita penjelasan bagaimana benda-benda yang mereka letakkan di hadapan penduduk Mesir pada ketika itu, di hadapan Nabi Musa pada ketika itu, boleh bergerak. Al-Imam Ibnu Katsir boleh jadi dia mentafsirkan silap mata yang dilakukan oleh ahli-ahli sihir Firaun dengan bentuk silap-silap mata yang mungkin dijumpai dalam masyarakat ketika Al-Imam Ibnu Katsir hidup, yaitu karena mereka meletakkan merkuri di dalamnya yang menyebabkan benda-benda tersebut seakan-akan boleh bergerak dan bergetar serta melompat ke atas dan ke bawah, sehingga kelihatan seolah-olah tali dan kayu tukang sihir itu, tali dan kayu ahli sihir itu bergerak dengan sendirinya. Walaupun pada hakikatnya ia hanyalah tipu helah mereka, ia hanyalah tipuan mereka, ia hanya silap mata. Ahli-ahli sihir itu ramai dan masing-masing melemparkan tongkat dan talinya, sehingga lembah tempat mereka berhimpun pada ketika itu dipenuhi dengan ular-ular sihir mereka. Ular yang pada hakikatnya bukan ular, tapi tali-tali dan tongkat-tongkat kayu yang digerakkan dengan tipu daya mereka, sehingga orang yang menyaksikan sama ada dari dekat ataupun dari kejauhan akan menyangka bahwa ia adalah ular-ular hidup yang bergerak dan saling bertindih. Musa pertama kali melihat perkara seperti itu. Musa sebagai seorang manusia yang melihat dengan mata yang ada di kepala dia, menyaksikan sesuatu yang tak biasa dia saksikan, maka fa'aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Maka yang demikian menjadikan Nabi Musa merasa takut sedikit di dalam hatinya. Ketakutan Nabi Musa boleh jadi yang pertama adalah kerana Nabi Musa baru pertama kali melihat perkara yang tidak biasa seperti itu. Dan kekhawatiran yang paling besar, ketakutan Nabi Musa yang paling besar adalah orang-orang yang menyaksikan perkara itu boleh terpedaya, boleh tertipu, boleh terpengaruh dengan penipuan yang dilakukan oleh tukang-tukang sihir itu. Tukang-tukang sihir itu melihatkan tipu daya mereka. Tukang-tukang sihir itu memperlihatkan tipu helah mereka. Tukang-tukang sihir itu memperlihatkan kepada mereka perkara yang luar biasa, perkara yang tidak biasa mereka saksikan. Sehingga kekhawatiran Nabi Musa adalah ke atas perkara itu. Yakni Nabi Musa takut manusia akan terpedaya dengan sihir mereka sehingga terfitnah kerananya. Sehingga hati mereka jadi percaya dengan kedustaan Fir'aun. Mereka boleh jadi percaya dengan apa yang didakwakan oleh Fir'aun. Mereka boleh jadi percaya dengan penipuan yang dilakukan oleh tukang-tukang sihir itu. Ini terjadi sebelum Nabi Musa melemparkan tongkat yang ada di tangannya. Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qulna," kami berkata kepada Nabi Musa, kami berfirman kepadanya, "La takhaf," janganlah engkau takut, jangan engkau bimbang, jangan engkau khawatir, wahai Musa. "Innaka antal a'la," sesungguhnya kamu lebih tinggi. Mereka adalah tukang sihir yang dilantik oleh Fir'aun. Engkau adalah Rasul yang dipilih oleh Allah. Engkau lebih tinggi, darjahmu lebih mulia. Darjahmu lebih mulia dibandingkan dengan ahli-ahli sihir itu. Darjahmu lebih mulia dibandingkan dengan orang yang mereka anggap sebagai Tuhan, yaitu Fir'aun. Innaka antal a'la. Darjah Nabi Musa sudah tentu lebih mulia dari mereka. Dan bukan sahaja itu, apa yang Nabi Musa bawa, apa yang Nabi Musa akan perlihatkan kepada mereka adalah lebih tinggi. Kerana yang mereka perlihatkan, yang ahli-ahli sihir itu perlihatkan adalah tipu daya. Apa yang diperlihatkan oleh tukang-tukang sihir itu adalah tipuan. Sedangkan apa yang nanti Nabi Musa akan perlihatkan kepada mereka adalah mukjizat. Allah boleh mencipta. Allah boleh mencipta apa sahaja yang Allah kehendaki. Jika Allah berkehendak, maka jika Allah Subhanahu wa taala menghendaki sesuatu,
Seperti Allah Subhanahu wa taala mengatakan, kun fayakun. Jadi maka terjadilah apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Jika Allah Subhanahu wa taala mahu menciptakan ular dari kayu, itu adalah bahagian dari kuasa Allah Subhanahu wa taala. Jika Allah Subhanahu wa taala ingin menciptakan unta dari batu, seperti yang terjadi pada masa Nabi Saleh, maka ia adalah dalam kuasa Allah Subhanahu wa taala. Ketika Allah Subhanahu wa taala ingin menciptakan air keluar dari jari-jari Nabi SAW, keluar dari jari-jari Rasulullah SAW yang diperlihatkan oleh Rasulullah SAW kepada para sahabat, itu adalah kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Itu adalah mukjizat Nabi yang Allah Subhanahu wa taala perlihatkan kepada umat manusia. Jika Allah Subhanahu wa taala mahu menciptakan Nabi Isa tanpa ada bapa, maka itu bahagian dari kuasa Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berkuasa untuk melakukan apa sahaja yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki. Tapi Firaun, dia tiada kuasa itu. Ahli-ahli sihir Firaun tiada kuasa untuk mencipta. Firaun tidak berkuasa untuk menciptakan ular. Ahli-ahli sihir Firaun tiada kuasa untuk menciptakan ular. Jika mereka ada kuasa untuk menciptakan ular, maka mereka layak untuk mendakwa diri mereka sebagai Tuhan yang berkuasa. Tapi Allah Subhanahu wa taala tidak memberikan kepada manusia kuasa untuk mencipta. Yang memiliki kuasa untuk mencipta hanya Allah Subhanahu wa taala. Hal min khaliqin illallah. Adakah yang berkuasa untuk mencipta melainkan Allah? Wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u. Dan lemparkanlah, campakkanlah tongkat yang ada di tangan kananmu. Talqaf ma sana'u. Apa yang nanti engkau akan campakkan, dia akan bertukar kepada ular yang besar. Dan ia akan menelan semua yang mereka lemparkan itu, semua yang mereka campakkan itu, semua sihir-sihir dan tipu daya yang mereka lakukan itu. Al-Imam Ibnu Katsir berkata, kemudian Allah menurunkan wahyu kepada Nabi Musa untuk melemparkan tongkatnya yang ada di tangannya. Selepas kayu itu dilemparkan, bentuknya bertukar menjadi ular yang sangat besar, dengan tubuh, badan, leher, taring yang besar. Kemudian ular itu menelan segala tongkat dan tali yang telah dibuat oleh ahli sihir itu, sehingga tiada yang tertinggal. Ini menggambarkan tentang apa yang telah kita sampaikan di dalam pertemuan yang lepas, bahwa jika sebahagian dari tuan-tuan dan puan-puan pernah mendengar bahwa tukang-tukang sihir Firaun mampu mencipta ular-ular kecil yang kemudian Nabi Musa memperlihatkan kepada mereka ular yang besar, maka tak ada beza antara Nabi Musa dengan tukang sihir itu yang telah memperlihatkan sesuatu yang tidak biasa, yaitu tongkat bertukar kepada ular. Yang membezakan hanya ukuran tongkat mereka menciptakan ular yang kecil, Nabi Musa menciptakan ular yang besar. Tapi dari apa yang diperincikan oleh Imam Ibnu Katsir, kita tahu bahwa tukang-tukang sihir Firaun, mereka tidak boleh menciptakan ular. Tukang-tukang sihir Firaun, mereka hanya melakukan tipu daya dengan melemparkan tali-tali yang telah dibentuk dengan bentuk tertentu dan ditambahkan bahan-bahan tertentu yang menyebabkan ketika tali-tali tersebut dilemparkan, maka seakan-akan ia ular yang bergerak. Semua yang mereka lemparkan itu, semua ditelan oleh ular yang menjadi mukjizat Nabi Musa. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sementara itu, semua yang menyaksikan perkara yang luar biasa ini dengan mata kepala mereka sendiri. Firaun yang menyaksikan perkara itu. Ahli-ahli sihir Firaun yang menyaksikan perkara itu. Mereka melihat dengan mata kepala mereka sendiri dengan terang dan jelas. Akhirnya, mukjizat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Nabi Musa
mengalahkan tipu daya sihir yang dilakukan oleh ahli-ahli sihir Fir'aun. Dan bukti yang dibawa oleh Nabi Musa menang. Bukti yang dibawa oleh Nabi Musa menang. Manakala kebatilan yang dibawa oleh ahli sihir kalah. Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innama sana'u kaidu sahir." Kerana sesungguhnya apa yang mereka lakukan itu hanyalah tipu daya ahli sihir. Wala yuflihus sahiru haitsu ata. Sedangkan ahli sihir itu tidak akan memperoleh kejayaan di mana sahaja dia berada. Dari sini, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ia kembali menegaskan kepada kita bahawa apa yang dilakukan oleh ahli-ahli sihir Fir'aun hanya satu tipuan. Apa yang dilakukan oleh tukang-tukang sihir Fir'aun adalah perkara-perkara yang menjadi tipuan. Sehingga ia boleh memberikan gambaran kepada kita bahawa amalan-amalan sihir yang ada pada masa Fir'aun bukan amalan sihir seperti yang digambarkan oleh bomoh-bomoh yang ada di dalam kehidupan kita sekarang, di mana orang melakukan perkara-perkara yang pelik dengan bantuan jin dan syaitan. Tetapi apa yang dilakukan oleh ahli-ahli sihir Fir'aun adalah kepandaian mereka untuk melakukan tipu daya, kepandaian mereka untuk melakukan sesuatu yang memperlihatkan kepada orang-orang yang menyaksikan seakan-akan apa yang mereka lakukan adalah benda yang betul nyata bergerak di hadapan mereka. Dan ini kebanyakan bentuk-bentuk silap mata yang kita saksikan sebagai pertunjukan hiburan yang dulu pada masa Fir'aun dijadikan sebagai satu kekuatan Fir'aun untuk menipu rakyatnya. Satu kekuatan Fir'aun untuk memperdaya rakyatnya. Satu usaha Fir'aun untuk membuat rakyatnya tunduk dalam pentadbiran Fir'aun. Mereka membuat rakyat mereka takut dengan tipu daya ini. Artinya tukang-tukang sihir tersebut, di antara tugas utama mereka adalah untuk mempertahankan kekuasaan Fir'aun, untuk memperdaya rakyat mereka. Ini Allah Subhanahu wa taala sebutkan bagaimana rakyat Mesir boleh tunduk kepada Fir'aun di dalam surah Az-Zukhruf, Zukhruf ayat 54. Surah Zukhruf adalah surah 43, ayat 54, di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fastakhaffa qaumahu fa'ata'u innahum kanu qauman fasiqin." Maka Fir'aun memperbodoh kaumnya. Fir'aun melakukan tipu daya itu, semua tipu daya yang dilakukan oleh tukang-tukang sihir Fir'aun. Dan ini bukan pertama kali Fir'aun menggunakan tukang-tukang sihirnya untuk memperdaya rakyatnya. Itu adalah jalan utama yang dilakukan oleh Fir'aun untuk berkuasa. Maka Fir'aun memperbodoh kaumnya, menakut-nakuti mereka, memperlihatkan kepada mereka kekuasaannya dengan melantik tukang-tukang sihir itu. Innahum kanu qauman fasiqin fa'ata'u. Yang dengan demikian, rakyat Mesir pada ketika itu taat kepada Fir'aun. Innahum kanu qauman fasiqin. Tapi meskipun demikian, kaum yang tidak menggunakan akal fikirannya ini, yang mudah diperbodoh, yang mudah diperdaya, Allah Subhanahu wa taala sifatkan mereka sebagai qauman fasiqin, kaum yang fasik. Kenapa mereka dinamakan sebagai kaum yang fasik? Bukankah mereka terpedaya? Bukankah mereka tertipu? Mereka menjadi kaum yang fasik kerana mereka tidak mahu menggunakan akal fikiran mereka. Mereka mudah untuk diperbodoh, mereka mudah untuk diperdaya. Maka dengan mukjizat yang Allah Subhanahu wa taala perlihatkan melalui Nabi Musa ini kepada tukang-tukang sihir itu, kepada penduduk Mesir pada ketika itu, kepada Fir'aun pada masa itu, maka semua akan melihat, semua dengan nyata melihat bahawa apa yang dibawa oleh Nabi Musa bukan tipu daya.
Apa yang diperlihatkan oleh Nabi Musa bukan sihir. Fir'aun tahu perkara itu. Tukang-tukang sihir Fir'aun, ahli-ahli sihir Fir'aun tahu akan perkara itu. Dan masyarakat Mesir sekarang tahu bahwa selama ini Fir'aun telah memperbodoh mereka. Selama ini Fir'aun telah memperdaya mereka. Selama ini Fir'aun telah memperlihatkan kepada mereka bahwa apa yang mereka lihat dahulu, apa yang mereka saksikan dahulu pada kerajaan Fir'aun, pada kebesaran yang ditunjukkan oleh Fir'aun, ianya hanya tipu daya, ianya hanya silap mata. Allah Subhanahu wa taala kemudian menggambarkan kepada kita setelah ahli-ahli sihir Fir'aun itu menyaksikan dengan mata mereka sendiri. Sedangkan mereka adalah orang-orang yang mempunyai pengalaman yang mendalam dalam ilmu sihir dan pelbagai-bagai mazhab dan jenisnya. Mereka mengetahui dengan pasti bahwa apa yang diperlihatkan oleh Nabi Musa, apa yang ditunjukkan oleh Nabi Musa, apa yang dibawa oleh Nabi Musa bukan sihir. Dan tidak ada keraguan tentang kebenaran yang dibawa oleh Nabi Musa. Tiada sesiapa yang boleh melakukan seperti apa yang diperlihatkan oleh Nabi Musa, melainkan dengan izin Tuhan, yang apabila dia menghendaki sesuatu, dia hanya perlu mengatakan, jadi, maka ia terus menjadi. Kun fayakun. Wa ulqiyas saharatu sujada. Maka, menyaksikan keadaan yang demikian, selepas mereka tahu, menyaksikan dengan mata mereka, kebenaran mukjizat yang dibawa oleh Nabi Musa. Mereka tahu bahwa selama ini mereka adalah orang-orang yang menipu. Selama ini mereka adalah orang-orang yang salah. Mereka tahu kebenaran yang dibawa oleh Nabi Musa. Mereka beriman akan kebenaran yang dibawa oleh Nabi Musa. Qalu amanna bi Rabbi Harun wa Musa. Fa ulqiyas saharatu sujada qalu amanna bi Rabbi Harun wa Musa. Maka keadaan yang demikian menjadikan ahli-ahli sihir itu segera merebahkan diri mereka sujud. Dan mereka berkata, kami beriman kepada Tuhan yang mengutus Nabi Harun dan Nabi Musa. Mereka beriman selepas menyaksikan perkara luar biasa yang Allah Subhanahu wa taala perlihatkan kepada Nabi Musa. Tapi adakah Fir'aun akan berdiam diri melihat tukang-tukang sihir yang telah dia pelihara selama ini, yang telah dia belah selama ini, yang telah dia berikan banyak hadiah selama ini, yang telah dia besarkan selama ini, beriman kepada Nabi Musa? Tentunya tidak. Semua tukang-tukang sihir itu yang mereka beriman kepada kebenaran Nabi Musa terus dijatuhkan hukuman mati ke atas mereka. Sehingga Al-Imam Ibnu Katsir meriwayatkan dari sahabat Nabi SAW, Ibnu Abbas, dan juga dari Ubaid bin Umair, keduanya berkata, di awal pagi mereka adalah ahli sihir. Kemudian di petang hari mereka adalah orang-orang yang mati syahid. Apa pengajaran dari yang dikatakan oleh sahabat Nabi SAW ini? Di pagi hari mereka adalah tukang-tukang sihir, ahli-ahli sihir kepada Fir'aun, pengikut kepada Fir'aun, orang-orang upahan Fir'aun, orang-orang yang melakukan tipu daya untuk menjayakan kerajaan Fir'aun, orang-orang yang membantu kemusyrikan, orang-orang yang membantu kekufuran, yang jika mereka mati dalam keadaan seperti itu, sudah tentu mereka akan dihimpunkan di neraka nanti bersama dengan Fir'aun. Tapi petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala boleh datang pada masa yang manusia tidak menyangkakannya. Maka di pagi hari mereka adalah ahli-ahli sihir kepada Fir'aun. Selepas mereka menyaksikan kebenaran, mereka beriman, dan di petang hari mereka dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi orang-orang yang mati syahid. Maka orang-orang yang mati syahid di antara umat Nabi Musa, orang-orang yang mati di jalan Allah, di antara umat Nabi Musa, golongan yang pertama ataupun di antara golongan pertama yang mati syahid kerana mempertahankan keimanan di antara umat Nabi Musa adalah
tukang-tukang sihir kepada Fir'aun. Berapa bilangan mereka? Tentunya hanya Allah Subhanahu wa taala yang mengetahuinya. Al-Imam Ibnu Katsir sebutkan beberapa riwayat yang menyebutkan berapa ramai bilangan tukang-tukang sihir yang dijemput oleh Fir'aun. Yang tujuan utama Fir'aun menjemput mereka. Yang tujuan utama Fir'aun mengumpulkan semua tukang-tukang sihir itu adalah untuk mempertahankan kebatilannya, untuk mempertahankan kesesatannya. Tapi justru hakikatnya Fir'aun tengah membawa mereka untuk mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Fir'aun bertujuan untuk menyesatkan mereka, dan itu yang dikatakan oleh Fir'aun, dan itu yang ditujukan oleh Fir'aun. Tetapi yang terjadi adalah Allah Subhanahu wa taala menjadikan itu sebagai jalan untuk mereka mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Ada yang mengatakan bilangan mereka 1.000 orang, 2.000 orang, 6.000 orang, bahkan ada yang mengatakan bilangan tukang-tukang sihir, ahli-ahli sihir yang dihimpunkan oleh Fir'aun dari seluruh negeri yang berada di bawah jajahan Fir'aun pada ketika itu lebih dari 15.000 orang. Maka semua 15.000 dari tukang-tukang sihir yang datang untuk menyaksikan perkara itu, mereka semua beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, mereka semua beriman kepada kebenaran yang dibawa oleh Nabi Musa, mereka semua beriman kepada risalah yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Nabi Musa, yang menyebabkan mereka perlu membayar semua itu. Mereka perlu mempertahankan semua itu dengan nyawa mereka sendiri. Fir'aun menjatuhkan hukuman mati kepada semua tukang-tukang sihir itu. Maka dari sini, pengajaran yang paling besar bagi kita adalah, boleh jadi kita melihat seseorang dalam keadaan dia melakukan dosa besar. Sebagaimana tukang-tukang sihir Fir'aun melakukan dosa besar. Nyata mereka adalah pengikut kepada Fir'aun. Nyata bahwa mereka mengamalkan sihir. Nyata bahwa mereka menentang Nabi Musa pada ketika itu. Nyata bahwa mereka melakukan tipu daya untuk memperdaya Nabi Musa dan masyarakat Mesir pada ketika itu. Tentunya yang dilakukan oleh ahli-ahli sihir Fir'aun pada ketika itu adalah dosa yang paling besar. Tapi bagaimana Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita kesudahan kehidupan mereka. Kesudahan kehidupan mereka adalah orang-orang yang mati syahid kerana mempertahankan keimanan. Maka jangan mudah kita memberikan tuduhan kepada seseorang bahwa fulan ini dah mesti masuk neraka, ini ahli neraka, ini orang kafir, ini memang tak beriman, ini itu. Kita tak tahu bagaimana kesudahan kehidupan seseorang. Bagaimana jika Allah buka hati dia dan memberikan petunjuk kepadanya hanya beberapa saat sebelum ajal datang menjemputnya. Sudah tentu taubat dia mesti diterima oleh Allah. Sudah tentu taubat yang diterima oleh Allah akan menghapus dosa-dosa yang telah dia lakukan. Sedangkan kita yang membuat tuduhan kepada seseorang, sedangkan kita yang memperburuk nama seseorang, sedangkan kita yang menyatakan bahwa seseorang dah mesti akan masuk neraka, adakah kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala? Adakah kita menyesal ke atas ucapan yang demikian? Jika kita tidak bertaubat, boleh jadi kita mati dalam keadaan buruk. Jika kita tidak bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, boleh jadi itu menjadi dosa yang akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala dengan hisab yang berat di akhirat nanti. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, banyak pengajaran dari apa yang tadi kita baca. Di antara pengajaran utamanya adalah menipu adalah perbuatan dosa. Menipu adalah perbuatan dosa. Tukang-tukang sihir Fir'aun, tugasan mereka, pekerjaan mereka adalah menipu. Terlebih lagi jika yang dilakukan adalah untuk menyebarkan kebatilan dan menolak kebenaran. Dan itu yang dulu dilakukan oleh tukang-tukang sihir Fir'aun, ahli-ahli sihir Fir'aun. Tetapi ketika Allah Subhanahu wa taala memberikan peluang, ketika Allah Subhanahu wa taala membuka pintu hati mereka, memberikan petunjuk kepada mereka, Allah Subhanahu wa taala jadikan mereka sebagai orang-orang yang mati di jalan Allah.
Maka pengajarannya adalah jangan mudah menuduh seseorang sebagai ahli neraka kerana kita tidak mengetahui kesudahan hidup seseorang. Kita tidak mengetahui akhir kehidupan seseorang. Kita tidak mengetahui bagaimana Allah Subhanahu wa taala menutup umur seseorang. Jika dia tutup umurnya dalam keadaan baik, boleh jadi Allah akan menghapus semua dosa dia yang telah lalu, dan semoga itu yang Allah Subhanahu wa taala pilih bagi kita. Allah tutup kehidupan kita dengan yang terbaik. Tapi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, jika demikian kita tak boleh memiliki dua prinsip ini. Prinsip yang pertama, prinsip yang tidak boleh kita pegang dalam kehidupan ini. Tak apalah, kita buat dosa sebanyak-banyaknya, nanti di akhir kehidupan baru kita bertaubat. Kita tak boleh punya prinsip seperti itu. Kenapa? Sebab akhir kehidupan hanya Allah yang tahu. Boleh jadi kita tengah buat dosa besar, itulah akhir kehidupan kita. Maka jangan berprinsip selagi kita masih ada, masih sihat, masih ada harta, tak apa. Buat dosa nanti kalau dah tua baru kita bertaubat. Jangan pegang pada prinsip itu. Kemudian yang kedua, jangan kita menuduh orang. Jangan menuduh orang bahwa dia akan menjadi ahli neraka kerana dosa-dosa besar yang telah dia lakukan. Kerana boleh jadi Allah Subhanahu wa taala menutup kehidupannya sebagaimana Allah tutup kehidupan ahli-ahli sihir Firaun. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan manfaat pada apa yang kita pelajari di majelis ilmu kita di petang hari ini. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran. Jazakumullah khairan. Jazakumullah khairan.